naman nun. Sabi ko sa'yo, pag nausitan niya. Mana kay Ate Lay. Alpha. Alpha. Ay, nag-circle. Naku, Diyos ko. Uy. Uy. Ala, ala, ala. Ayan ka na naman ni. Ayan ka na naman. Ayan na naman yan. Tining, tining, tining. Tining, tining, tining. Oh, blow the candle. Gagawa si Lola ng ano? Gagawa si Lola ng macaron. Ba yun? Blow the candle. Dali, blow the candle. Sabi niya, Ate Flor. Ayan na, blow the candle. Macarons. Macarons ba yun, te? Okay na yan. Akala ko din kaya bumaba ako, Alpha. matutulog na to. Alpha. Eh, hindi pa yan.